lo ia tu ilo fa afonga ang fo mania alo mayo watau no ini usi ya ile na lo au maita te tonia tu so le tu lau ele man wi ai le kilani mai report e fulu tangata na mafaiona au mai le fiafia na nafi le na fa ani le va mai pe malina ana ta pe na ile fainga malak style vai fa fa ni usi la ile ia lu se atu a ia male ai se file mu wa fa vai fa fo o le malanga o le amatanga le fainga malau pe ile vai aso nei au mai o ese mai le fa lima se fulu tangata ni usi tonia le isa e fia fainga malanga wa tapene so asoani asui mai oluaina le wane o pase territory ma ia masau ngale mu tu mau mai ona to finga sa ona fa ai loa fo wa ina le palota o le fai pound le wa ia to eta uti ma fa ai loa le silia ma le sala fo wa ina ia ma wa ina le se fulu wa feta la na matolu o le asunga fua mo ina ile pale mia ia Christopher ita e ola lato party se saule tala wa fa amatula nga to fie lua mai ele ta ita ifono o le ese mai le fa ase ese mai nei o i silia ma le se fulu limongi sa no angal fai pula na te le isi la fia fa ai loa fo wa ina maua o le asa fa apea ia lua fe luas matolu el fai pule wa tu la i mai ma wa ia fa alia lo no pole ina nei ale to itali tonu ina o ai mai la ofisa fai nga pa terminate pe wa soli ele fai lota ma a fai ai o lona winga e ono ma lo le sa witu ele vai asi o le ata o fi feso e ila to e fa ata u home grants o ngi mai tangata nga va le fa ata wino wa i fale mo le ma lo le tusa ma le ala i le tausanga i fa fa u ma le masino fe ata le luas fu ma le lima fa le ma i totonu o le lua fe lima se laons pe ta i report ele o le wa va ai le ma lo ai au mai le tupe le o tawa le mai social ha lia ngo fi ele to atele ai na fa mo i tangata ai no nga tupe e fa o first home grants au mai tonu ele fai me tausanga e lua fesa ua mai ta wina le fa sila wato e tua ia la to tau ngata ai le soifu nei le kiwi saver wato e fai mai la inland revenue e ngata na to e tala i tua kiwi financial hardship ile ma a fua le taimi la smultolu le asa na o le fulu o le wafa aluai tasi miliona i fa maunga le mas aluai le ana mai ta wina sili atu talo sanga to iwa e fe soa soani sa le to atelo talo sa ata wai fale motu a oso e so e le ia ua wala au mai tangata o swani o pato nei na Virginia Lake le e fa asa tele muli ai ta ua ia mai isi vai fa le nganu o wanga nui o leo iso engo lo fa solo le lima fetala lo wa ave au no ma se fa tanga ma fetala fa au pokanga pe a ma ua wato wala au mai ma leo i tangata ia tu pe a sila fia o telephone ala radio yaso
O te whiawhia